Kardom don mari. Pini adap kimi arni kimi. Jo pini Christmas mate Hemphu Jisu mahang kethek arni. Alir alon pen talon longvekji aphan mate kechunvekji aphan labangso ahirjume nanglitum aphan ta nanghangpidun iklo. Lasi jo pini neli nanglitum aphan tomo soi thang nangchethandunji aphansi ning hang. Inut amonit alangli kaita ketong lapen keklem kedam, mane ketong thektik tik lasonsi klemklem. Lasi arnisi alangli sopo aphan alangli school chethondunji pura kaita cycle pensi thondundun. Labangso cycle pen thondundunlo, adap isi abangke keder thektiklo. Alangli kedam nangji abangke adha ghonta dolang, seta alangli kedamji apor aphan abangke minute 5 avelo. Alangli minute 5 avelo si alangli ketong onglo, alangli sopo aphan moja thonlo, ketong ong thon pikai pikoi, thon pikai pikoi, thon pikai pikoi amat lata ini lapu joi joi pen thon pameka, tongtepin pen thon pameka pute alangli minute 2 pensi, ba minute 1 pensi tangdetji. Setame alangli ketong ajoine alangli lata adha, 5 minute pa-endetlo. Lapen alangli ako cycle pen damthulo sopo aphan chingthon kethondun. Lata ketong ketong amat elong kevek ketong pen ajok ako elong cycle ako pachingkoi thukramlo. Ako ladak ta apor enthulo. Oso ta aduk dolo lapen amethang ta aduk dolo. Lapen dak pen kethur semong semong si ako thondun thulo. Ako ketong kevek amat lata ako kevek tong mama cycle achen pajok plotlo. Laso cycle achen kechethon thu ta ako apor enthulo. Hadak keledun thu abangke apor ateng pen ghonta 1 apor parek jatlo. Lasi alangli lapu iji pen mate alangli tongte ra apor dote dolo pu matha pen alangli klem pejo, dam pajo ra dun pejo pulo tangte alangli ghonta 1 kele nangji adim abangke alangli adha ghonta ber adim si la-an palemdetlo apotsi alangli 1 ghonta palemdet apot alangli adha ghonta le kelemji apot 1 ghonta palemdet ke alangli ketong ajoine lo. Lasi ajat asai le klem setame ketong asai klem nangne. Lasi nangli pene ke pena mana asap kesung do pichet pichalo ba pene kedam tonglo kedun tonglo pitame nanglitum ekdom menmen tong nangne. Nangli easily pen klem, easily pen damnon, ajat ahormu ta nangli chunvekji pu mathanon. Lasi nanglitum aphan than pachinidun iklo. Nanglitum ketong akam klem nangne, joi joi pen klem damlote nangli apor parche seta chok, nangli kechunji aphan nangli ok reng mesen pen nangli chunlongji. Kardom.